Usapho nezihlobo namalungu e-ANC kuquka namaqela aphikisayo nabahlali besixeko esimbaxa seNelson Madela Bay ebengungelene kwidolophu yase-Tinarha phezolo besithi ndlelantle kwinkonzo yesikhumbuzo segqala le-ANC nobenguceba kulomaspala uMfi uBicks Ndoni. uMfi uNdoni usweleke kwiveki ephelileyo emva kokuquleka kwiofisi ye-ANC eBay. uMfi uNdoni nosweleke neminyaka eyi-62 ubudala wayefudule ngusodolophu waseTinarha engomnye wabantu abaseka umbutho we-COSAS. uMfi uBicks Ndoni usebenzele umasipala ombaxa weNelson Madela Bay ngokuzinikela. Uchazwe ngabo wayesebenza nabo njengenkokheli eyayikhokelisa imfuno zoluntu phambili ekwadala nomanyano eluntwini. Amaqela ezopolitiko anike imbeko yawo kweli qala kwinkonzo yesikhumbuzo ebibanjelwe eTinarha. If you would recall, Bicks being the deputy and myself being the mayor of the metro, we were actually two individuals that were symbolically appointed to unify the people of the metro. Abahlobo bakhe bamchaze njengomntu ebethubekile. His death is a real blow to many of us as his friends, to his family and the community of Udnik and the metro in general. Oogxa bakhe ebhungeni bamchaze njengomntu ebekwazi ukumanya onke amaqela ezopolitiko. Bicks, whenever we are in dispute with other parties, Bicks will always humble himself and go and talk to other parties so that they find each other. Inkonzo yakhe yomngcwabo iza kuqhutyelwa eBhayi ngomso ze ayokubekwa kumadlaka aseTinarha.